Women rebe county ya Kisii Donya totoni gate biribuna babigete mirobere isaine kone kibuna chinsemo ahonkonyara chira mache okuona kurwase skuru ya moyo gotoka se wodi ya ichuni ni go Donya sotate biribuna emirobere bene nabangina konyara mache ase binyoro gati emirobere abigeta guchikirania imeye county ya Kisii. Fact ntaete make sure nyasaya tokonye tali numwe kamkonyora mache na bana bande chiskuru chinde na barabu bakoleke banyora mache apart from abana konyora mache abanyina na intu twarosire guchiroche twarosire kubogolie metungi aliase tomenyete Nairobi abanyine bakomina chituki batarabya bono intu tokonya kuyingera ko batoko karaki guchiroche igeta biye yo guchiroche nembe eta biembe Kisii County abanyina baito baguchiroche yet embura yego tutuera buya. One, I want to wish you success. Abana mogo soma go niga, the little ones keep God first. Soma na boy go tigana na roboti rogo tigana aso women rebe county ya Kisii nego chinga kiecha berga kobolia bayibolia na sorongoro Gusii kone kibuna abana bago chugochia kiskuru ase tamoye iganko balenda balena kuba kwana chinga kiechi gabalenga ilikonyara kone kinkumanya bare mechandeli bago etira iga robo semo cyasa bayiboli kone kinankolenda bale abana babo abayiboli molenda abana bago chugotumoka 2 months 2 months koru mpaka ka February. February was in 28. Abayiboli molenda abana buya egere Narok County yare kodirero abana bago kora matemu begwatere nite bari 258 pregnant students sitting for the exam. Bono motare ndeti mogura abana bamule batabano. Please girls, be very careful so that you are not among the data that shows that you will be sitting your exams well.